Donc, l'exercice numéro 2, la poussée d'Archimède. Donc, on a par définition, la poussée d'Archimède, c'est quoi? Donc, très bien, c'est la force de contact exercée par un fluide sur un solide émergé totalement ou partiellement. ملي كنقولوا الفلويد كنقولوا اما سائل ولا غاز كنقولوا ليه مائع. دونك القوه المطبقه من طرف هاد الموائع هادو كتسمى لا بوسي d'Archimède, كتسمى دافعة أرخميدس. C'est bon. Donc un pavé flotte à la surface de l'eau. Ses dimensions sont: la hauteur est égale à 20 cm, la longueur est égale à 60 cm, la largeur est égale à 20 cm. وبالنسبة la masse volumique de l'eau اللي هو في هذه الحالة هو الفلويد ديالنا دونك سي 1000 كيلوغرام بار متر كوب. بالنسبة للجي كتساوي 10 نيوتن par kilogramme. Donc question numéro 1, détermine le système étudié. Donc tout simplement le système étudié dans ce cas c'est le pavé. Donc le système étudié c'est le pavé. Question numéro 2, faire le bilan des forces agissant sur le système. Donc il y a là نفس الشكل هذا. Donc toujours il y a la force exercée par la Terre, c'est le poids P. Et bien sûr le fluide exerce une force vers le haut sur l'eau solide. Donc c'est la poussée d'Archimède. C'est bon. Donc il y a P, le poids, et la force exercée par le fluide, c'est la poussée d'Archimède. Pour la question 3, le pavé émerge sur une hauteur de 3 cm. Calculez VI, le volume de la partie émergée. Donc, بغينا نحسبوا دابا هذا le volume émergé. يعني هذا الحجم المغمور أو المغطوس في الماء. C'est bon. Donc voilà le système. Donc la partie émergée, donc la hauteur ديالها شحال غيكون؟ غتكون h'. وبالنسبة لا لونغور غتبقى كيف ما هي وحتى لا لارجور غيبقى كيف ما هو. دونك اللي غيتبدل هو لا هوتور هو الارتفاع ديال البافي. دونك voilà. Donc le partie émergée c'est h' fois L fois petit l. Donc la hauteur ولا عندي h'. بالنسبة لا لارجور ولا لونغور غنبقاو كيف ما هما. Donc le volume V émergé est égal à L fois petit l fois L'. Avec H' c'est 17 cm. يعني شحال بقات لنا من السيستم اللي ما مغموراش في الماء هي 3 سم. Donc tout simplement par calcul غادي نلقاو بلي ان le volume émergé c'est 20400 cm3. Donc هذا هو الحجم المغمور من الجسم. بالنسبة للكيسيون 4, calculer F, l'intensité de la poussée d'Archimède appliquée au pavé. Donc باش نكالكوليو هاد لا بوسي d'Archimède ou bien l'intensité de la poussée d'Archimède حنا كنعرفوا la relation ديالنا. Donc d'après le cours, FA est égal à quoi? Est égal à ρ de fluide fois le volume émergé fois G. Donc بالنسبة للرو ديال الفلويد la masse volumique de l'eau راه ديجا عندنا في التمرين اللي هي هذه. وبالنسبة لو فوليوم إيمرجي يلا حسبناه. وبالنسبة للجي راه عاطينها لنا كتساوي 10 نيوتن بار كيلوغرام. دونك ابليكاسيون نيميريك. دونك هنا خدينا لا ماس فوليميك سي 6000 فوا لو فوليوم إيمرجي فوا 10 لا بويسونس موان 6. علاش بدلنا في 10 لا بويسونس موان 6؟ باش نحولوها للمتر كوب. دونك لقينا في الاخر بلي ان لا بوسي d'Archimède كتساوي 204 نيوتن. سي بون. Pour la question 5, déduire P, la valeur du poids de pavé. Donc, باش نكالكيوليو le poids du pavé. Donc, كنعرفوا بلي ان هذا le corps هذا il est en équilibre semi à deux forces. Donc, d'après les conditions d'équilibre d'un corps semi à deux forces, les intensités ديال les deux forces كيكونوا كيتساووا. يعني الشدة ديال P كتكون هي نفسها الشدة ديال F. Donc, le pavé est en équilibre. Alors P est égal à F est égal à 204 newtons. بالنسبة question 6, calculer la masse du pavé. Donc بالنسبة لهاد الكيسيون هذا راه très simple. حنا يلا ديجا حسبنا P. واش كنعرفوا quelle est la relation entre P et M. Très bien. كنعرفوا بلي ان P كتساوي M fois G. Donc حنا بغينا M ممكن نجبدوها من هاد la relation. Donc 6, P est égal à M fois G. Alors M est égal à P sur G. Donc P اللي خرجناها هي 204. Donc 204 divisé par 10.
Donc la masse M est égale à 20,4 kg. Donc ça c'est la valeur de la masse du pavé. Pour la question 7, calculer le volume V du pavé, puis préciser le matériau constituant ce pavé. Donc حنا بغينا نحسبوا دابا لو فوليوم ديال هذا البافي هذا ومن بعد نعرفوا الماده اللي كتشكل هذا البافي. C'est bon. Donc par définition, le volume du pavé est égal la longueur fois la largeur fois la hauteur. C'est bon. Donc c'est 20 fois 60 fois 20. Donc هادشي راه عندنا déjà في les données. هنايا voilà. Voici la hauteur, la longueur et la largeur. Donc application numérique, كنلقاو بلي ان le volume ديال pavé il y a 24 000 centimètres cubes. C'est bon. Donc ça c'est le volume du pavé. من بعد شنو غادي نحسبوا الشباب باش نعرفوا لا ماتيير كونستيتيون سو بافي. دونك عطينا في الجدول عطينا لا ماس فوليميك. سي بون. دونك حنا خصنا نحسبوا لا ماس فوليميك هي الاولى ومن بعد نقارنوها في داكشي اللي عندنا في الجدول. سي بون. دونك باغ ديفينيسيون لا ماس فوليميك شنو هي؟ رو سي لا ماس سور لو فوليوم. دونك حنا ديجا حسبنا لا ماس هي 20,4. Donc 20,4 divisé par le volume. هنا لو فوليوم ما تنساوش الشباب عندنا بالسنتيمتر كوب خصنا نردوه للمتر كوب. دونك 24000 fois 10 à la puissance moins 6. هاد 10 à la puissance moins 6 باش نحولو من السنتيمتر كوب للمتر كوب. Finalement, on trouve la masse volumique est égale 850 kg par mètre cube. Donc la masse volumique ديال c'est le bois. Donc هاد البافي هادي la matière constituant ce pavé c'est le bois. C'est bon.